Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab yom. Hmo no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias ob txiv ob kwv tij raug phim nyuj vais lauj hnyuv qhuav qhuav noj. Yom, ces peb sawv daws sib cog los mus mloog seb nyob li zaj ntawm no nws yuav lom zem thiab txaus ntshai tau mus zoo li cas yom. Ces tseem nyob rau ntawm lawv lub zos Ploos, tseem tau muaj ob tug kwv tij kwv npawg uas nws kuj yog hais tias nus yug thiab muam yug, tab sis mas thaum ntawd lawv lub zos ntawd kuj yog tias zos loj loj thiab na, ces kuj muam los kuj yuav txiv rau hauv zos hauv xwb. Ces tseem nyob, nkawd tseem yug tau ob tug tub lawm, ces ob tug tub ntawd mas tus nus tus tub mas nws muab lub npe hais tias Choj, ho nyob li rau ntawm tus muam tus tub nws lub npe hu ua Fwm no. Ces nkawd kuj yog ob tug uas sib sib swm phooj ywg sib hlub nyob ua ke hauv lub zos hauv loj hlob xwb ces nws yeej tsis muaj leej twg li ces nkawd kuj sib sib hlub thiab lauj. Yeej tsis hais tias mus yos hav zoov los yog mus ua hauj lwm dab tsi, ua teb tej xwb los, ua teb tej los nkawd yeej sib pauv zog ntws thiab tsis laj laj ua teb. Ho txawm mus yos hav zoov los nkawd yeej sib yaum mus. Ces tseem nyob muaj ib hnub lauj, nkawd tseem tau sib yaum hais tias nkawd twb ua nrog niam txiv ua teb tej tas lawm ces nkawd yuav mus yos hav zoov ib ob hnub nkawd mam rov qab los. Tab sis mas nkawd xav xav ib tej xeeb tsam ze rau ntawm lawv lub zos ntawd ces lawv kuj tuaj tua, kuj hais tias tsis muaj tsiaj loj lawm thiab, nas noog tej los kuj tsawg zuj zus lawm thiab. Ces nkawd tseem tau sib yaum hais tias tshuav puag tim roob Coos Kas lawm xwb, uas tsis tau muaj neeg mus tua txog li thiab. Tej zaum nws kuj yuav muaj tsiaj loj tej los thiab kuj ntshe yuav muaj nas muaj noog coob. Ces nkawd thiaj tau sib yaum li ntawd. Nkawd ho mus nkawd ho tsis hais leej twg nrog nkawd mus li na, rau qhov nkawd yeej yog ob tug phooj ywg uas sib hlub sib sib swm ces mus los dab tsi los yeej tsis hais leej twg li. Ces thib ntawd los nkawd tseem npaj siab tias nkawd yuav mus pw ib ob hmos kom tua lawv tej tsiaj loj tej los tso, nkawd mam li rov qab los tsev. Ces nkawd kuj npaj khoom tej tau ces nkawd txawm tuaj mus na. Tuaj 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 mus ces tuaj mus hla kiag ib tug dej, tus dej ntawd mas lawv muab hu tias Naj Cheeb no. Mas tej zaum nej kuj paub lawm thiab tus dej ntawd na. Tus dej ntawd kuj yog ib tug dej hais tias muaj muaj ntses tas zog li. Ces nkawd tuaj mus hla kiag tus dej ntawd rau sab tid lauj. Ces nkawd tseem mus li ntawm 30 tawm nas this ces rog txog kiag rau tim taw roob Coos Kas lawm ntag na. Ces hav ntoo mas hav zoov mas loj li loj xwb, nrov qev xwb na. Rau qhov txheej ntawd mas nws kuj tsis tau muaj cov niag neeg tuaj mus ntov zoov ntov tsuag thiab. Lub roob Coos Kas ntawd yog ib lub uas nyob deb ntawm lub zos ntawd, kuj tsis muaj neeg tuaj mus ua teb txog ntau tej ntawd li na, thiab lawv cov yos hav zoov no kuj hais tias mus yos tsis txog rau tej ntawd li thiab na. Rau qhov lub hav zoov ntawd yog ib lub hav zoov uas nyob deb pem ntau ntawm lawv lub zos, ces txawm tsis tau muaj neeg tuaj mus txog li. Ces thaum ntawd nkawd mus txog lauj, nas noog mas quaj ntsuag qees xwb. Ces nkawd txawm mus mus txog yuav luag txog pem taw tsua lauj. Ces nkawd txawm tau mus ua lub tsev pheej suab rau ntawm ib tug nyuam kaum dej uas ua lub kwj ha pem los ces tseem muaj tus dej los rau ntawd lauj. Ces nkawd tseem tau los mus ua ib lub tsev pheej suab rau sab tim ntug dej sab tim pos lab sab tim no. Mas thaum nkawd mus txog ntua ntawd mas pab mas li 3 moos los yog 4 moos ntawd xwb na. Ces mus txog ntua ntawd ces Choj kuj tau hais rau Fwm hais tias tuaj txog lawm ces nkawd sib faib mus zov nas. Ces Fwm kuj tias ua li los ua li, tsam no tseem ntxov ntxov thiab ces cia wb sib faib mus tua nas thiab mus seb puas pom qhov nploos tej los yog txiv tej es muaj mab tej noj ib chim mam mus zov no ces Fwm tseem tau tav raws ntawd tod mus rau tom taw tsua na ho. Choj no ces Choj tseem tav nce ntawd raws laj roob raws tus kwj deg ntawd mus rau puag pem hauv dej lawm na. Ho Choj mus txog pem ces ua cas Choj nce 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 mus txog pem na, muaj ib tsob txiv pem mas siav siav tas zog na, tsob txiv toov laj pem na, siav siav ces nas noog tej los noj noj, ho mab tej los noj noj du lug xwb na. Ces Choj tseem tau mus yaum zov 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 ib pliag na has, ua cas pom ib tug nas tuaj. Tus nas ntawd mas txawv txawv tas zog li os, tus nas ntawd na. Nws tuaj txog ces ua cas thooj li tus nas ncuav ho tsis thooj lawm thiab. Ces tuaj txog ntawd na, cas nws twb tuaj pom Choj cas nws tseem ntsia ntsia Choj xwb. Ces Choj xav xav, ub, tus nas saum no txawv ua luaj li ne. Choj ib siab twb tias tua kiag tab sis mas cas Choj tseem muaj ib siab hais tias, ub, kav liam ub, laus yus loj hlob luaj li no na, twb tsis tau pom ib tug nas uas yuav seej npaum li no. Cas zaum no tus nas no twb tuaj pom kiag kuv na, nws twb khiav lawm na. Txhua kuv zov nas txhua zaum mas yus tsuj khaub nrov xwb nas twb khiav lawm, cas thib no nas twb pom yus kiag, nas ho tsis khiav. Ub, tus no tej zaum tsis yog nas. Ces nws Choj kuj tsis tua na. Ces ua cas nws tuaj nyob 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 saum ib pliag ces tsis pawv lawm. Ces Choj zov zov los tsis muaj nas tuaj li ces Choj tseem tau nce hauv kwj ha los rau saum laj roob saum no na. Tseem tau los mus pom ib lub qhov nploos. Lub qhov nploos ntawd mas nploos nce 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 tawm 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 tuaj mus lug xwb. Thaum no ces thaum ntawd los ces Choj ho mam los saib lub qhov nploos ntawd, ub, ib txoj kab nploos mas nce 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 tej ntawd du lug xwb. Thaum no ces nplooj rov qab los kiag nram chaw pw lawm no. Ho Fwm ces Fwm mus txog tod na has ua cas pom ib tug liab txais txais ntoo, txais txais hmab tod dhia tod rau pem dhia pem rau nram. Ces Fwm tseem xav tias, ob yus, zaum no ces tau zaub qab xwb lauj. Cas Fwm tseem tib phom rau na has, tib phom na cas nws cia li poob nthav vwg paum rau hauv av xwb. Ces Fwm khiav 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 mus txog na ua cas ho tsis yog tus liab lawm, ho yog tib tug uas mab dais xwb. Fwm kuj tau tias, npab, tus uas tas kuv tua saum no yog liab na, cas hauv no poob los no yog tus mab dais xwb. Fwm xav Fwm tias, tsis ua cas, mab dais los tau ib pluag zaub qab lawm. Fwm ces tseem zoo zoo siab hais tias, nyuam qhuav tuaj no xwb twb tua lawm tej tug tsiaj loj li no lawm, yog hais tias tseem nyob ntev mus thiab mas ntshe haj yam yuav tua lawv cov tsiaj loj tshaj no thiab. Yeej hais kiag tias Fwm nkawd los tod los ces Fwm ces yeej luag ntxhi xwb, rau qhov Fwm tua ib tus tsiaj ntawd loj ces Fwm zoo siab heev lawm na. Fwm los txog ntua tom tsev no xwb ces choj twb los rauv taws tej tau tas lawm ces Fwm los txog ntua ces choj twb hais rau tias, Ub, Fwm, koj tua lawv ib tus mab dais no puas yog? Npawg Fwm kuj tau teb rau npawg choj hais tias, Yog mas, kuv ncig ncig mus txog tom taw tsua tom na has, ua cas nws pom pom nws taug taug hmab saum ib, dhia txais hmab saum ib. Thaum kuv nyob no ntsia mus na, twb yog tib tug liab hos, cas kuv tua poob los yog tib tug mab dais xwb. Ces npawg choj tias, Ua, puas yog li mas, ntshe koj ntsia tsis zoo xwb os. Npawg Fwm kuj tias, Xyov hais tias tej zaum kuv ntsia tsis zoo xwb hos. Tsis ua cas, twb tau ces coj mus tseev saib. Ces nkawd tseem muab tus liab ntawd tseev tseev na, ua cas thaum nkawd coj los hau kiag rau qhov cub ua cas tsis siav li. Nkawd hau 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 pab mam li twb yog 40 ham 50 nas this twb yuav lab muaj 1 xuab moos ntawd lauj, cas cov nqaij tseem liab ploog li qub xwb. Ces thaum ntawd npawg choj thiaj li muab kiag ob peb lub kua txob coj los pov kiag rau hauv ces rauv taws xwb na ua cas thaum ntawd ces taws cig loj tuaj mus ces cov kua txob ntsim tuaj mus ces ua nws lub qhov cub ntawd ces ntsoog mos nyoos dhia tas li os. Ua nws npawg choj npawg Fwm nkawd nyias faib nyias tag nrho ces ua cas nkawd los mus saib na has cas tsis pom tus mab dais ntawd lawm thiab tsis pom nkawd qhov zaub uas nkawd hau rau hauv qhov cub lawm lauj. Thaum no ces npawg choj npawg Fwm nkawd ces ntsej muag thim xem tas pib ntshai lauj. Ua cas tag nrho li ntawd xwb tseem siv cuag li maum npua qhuav quaj pem taw tsua pem tuaj lawm lauj. Thaum no ces npawg choj npawg Fwm nkawd tias tsis tau lawm lauj, tus no ces hais tsis hais los yog phim nyuj vais li os. Npawg choj nkawd ces kwv loo ib leeg rab phom ces yoj kiag tug tug taws xwb ces nqa loo teeb ces nplaim tsaus nti los mus. Khiav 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 yuav los txog, yuav luag txog kiag koog zoov me na, ua cas npawg Fwm txawm sim mob plab ntawm nthav ntag lauj. Npawg Fwm txawm tau hais rau npawg Choj tias, Npawg Choj, tos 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 tos, kuv mob plab dhau lawm, tos kuv mus hav sub tsuag los tso. Ces npawg Fwm npawg Choj kuj tau zam ntawd tos ces npawg Fwm txawm tau mus hav nroj los na has ua cas mus txog ntsub na tawm ntshav li ntshav xwb. Yuav thaum no ces npawg Fwm ces ntsej muag thim xem tas los txog ces nkag yuav los ces npawg Choj tias, Pais lauj. Ces npawg Fwm nkawd rov qab khiav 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 khiav, yuav luag tawm kiag lub zoov me ntawd na, yuav luag tawm kiag los txog tim cov teb no ces ua cas ntsia kiag no has npawg Choj ces npawg Fwm ces ntsej muag daj tseem ho ntog kiag rau ntawd ces npawg Choj tsa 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 tsa, cas tsis tau npawg Fwm li lauj. Thaum no ces npawg Choj cia li nplaim tsaus nti los mus tsev lawm xwb. Khiav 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 tawm plaws sab ntug dej Naj Cheeb sab tim no ces ua cas ho lub suab caum nkawd ntawd ho ntsiag lawm thiab. Tsis muaj dab tsi ces npawg Choj mam los so tim no haus dej sab tiag tiag. Npawg Choj los so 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 tim no tau ces npawg Choj mam khiav rov qab nplaim tsaus nti los mus tsev lawm. Ces los mus txog pem tsev pem no ces mam los mus qw ces thaum mus choj los txog pem tsev no ces laj dav li 2 moos los yog 3 moos twb yuav pom kev ntawd na. Ces mam los mus hais cov kwv tij neej tsa pem no ces los txog ces los nkaig hauv tsev ces npawg Choj niam thiab txiv tias, Me tub, ua cas na cas koj yuav khiav cuag li koj? Npawg Choj ces sab li sab ncia li ncia, quaj nya ntsej muag thim xev lawm, yeej hais tsis tau ib lo lus li. So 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 ib pliag kab li tias kaum tawm nas this lauj ces npawg Choj mam hais rau npawg Choj niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, npawg Fwm wb tsis txim txiaj, wb yuav mus zos hav zoov rau puag tim lub roob Coos Kas, lub zoov roob puag tid na has. Ua cas wb mus txog es wb tua ib tug mab dais na, wb coj los hau noj na, cas hau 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 twb muaj li peb plaub caug nas this ntawd tsis siav li, wb muab kua txob pov kiag rau hauv na has. Ua cas tos nco xwb ces npawg Fwm wb nyiav feeb nyiav. Thaum ntawd ces qhov cub dhia tag nrho ib pliag, dhia tag nrho ntawd xwb ces maum npua qhuav ces cuag li maum npua qhuav quaj pem roob zeb tuaj roob tsuas pem tuaj ces npawg Fwm wb tias ntshe yog phim nyuj vais lauj. Ces npawg Fwm wb sab sim los mus tsev ces khiav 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 los wb twb khiav los mus tawm rau nram lub zoov me no ho. Ua cas npawg Fwm tias npawg Fwm mob mob plab, npawg Fwm mus hav nroj los ne, npawg Fwm ntsej muag daj tas ces wb rov qab khiav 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 los ces ua cas kuv ntsia tom qab na npawg Fwm tseem sib ntog tod lawm ces kuv tsa tsa tsev npawg Fwm, npawg Fwm tsis hnov, ntshe npawg Fwm mas phim nyuj vais muab tom noj lawm ho. Ces cov laus mas cem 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 nkawd tias, ua cas ntawm tej no kuj mus txawb tej no xwb los vaj, tej tim roob loj li loj na, peb cov niag laus no kiag peb twb tsis kam mus na, koj tseem mus thiab os. No ces muab npawg Choj cem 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 ces tag kis ces lawv mam sib txhob ces lawv mam mus khaws tau npawg Fwm lub cev. Ua cas nqa na sib li sib yig xwb, cuag li daim khaub hlab lawm xwb ces lawv lam coj los ua dab ua qhua tau ib ob nyuag hnub ces coj pov tseg lawm na. Thaum ntawd ces npawg Choj chim chim lauj, rau qhov npawg Fwm thiab npawg Choj nkawd yog ob phooj ywg zoo tshaj plaws, ces npawg Choj chim chim lauj, npawg Choj thiaj nrhiav txoj kev seb yuav ua li cas thiaj li rhuav tshem rau tus uas phim nyuj vais puag tid xwb na. Ces npawg Choj thiaj tau tuaj mus nrhiav kawm khawv koob uas tua dab phim nyuj vais yom, nyob rau puag nram lawv lub zos Nplog. Npawg Choj kuj tuaj mus tau nrhiav tau ib tug xib fwb Nplog nyob nram no, nws kuj txawj tej nyuag nyuj ntxiab zeb ntais, tej nyuag khawv koob uas tua dab phim nyuj vais li ntawd thiab. Npawg Choj thiaj tau tuaj mus fiv nws 10 choj, 10 choj nyiaj. Ces npawg Choj kuj tau mus kawm, npawg Choj tseem mus kawm nws tias kawm li peb lub hlis, mas npawg Choj thiaj yuav kawm tiav zaj khawv koob ntawd. Nyob li ntau qhov uas npawg Choj thiab npawg Fwm nkawd mag dab phim nyuj vais lauj nyuam qhuav quav noj, ces kuv kuj tau muab los hais tseg ua ntu ib coj los tso li no xwb. Kuv tseem yuav mus tshawb, kuv mam muab rov qab los mus hais uas thaum npawg Choj kawm tiav zaj khawv koob ntawd los mus tua tus dab.